Tokta tokta. Assalamu alaykum dostlar, sizler menler üçün yüzünüzü bugün biz oynaytın bulamız. Mod oynaytın bulamız, Minecraft oynaytın bulamız. Dostlar. Assalamu alaykum dostlar, sizler men birge men. Эсинде келген. Мухаммед кизет. Мухаммед эмес э. Мен го яр. Бидем асайтын жакшы жоюм мүмкүн. Жарымчыбы? Мына ким болсун? Мен дүкөнчү болам. Мына баласы. Эй, алдында болмуш сүрөмүз деп айтып койду достар. Болмуш сүрөмүз деп айтып койду. Достор. Бизге кала керек кой. Э, бирок бутылка керек кой бизге. Сиз үчүн бутылка кийсиз го. Сиз үчүн. Мен да төрөскө болбай. Кызнаш. Эй, мен деген бутылкалар сала берейин. Эми бомж болайын ба? А, мен салам бутылканы. Э, бутылканы мен салайынчы. Жок, сен экөөн. Экөөн бутылка жинайтын адам болдуңдар. Мына, мына. Э, глупник ким болду? Мына, мына, мына. Глупник экөөн бирөөм болду. Дикезан. Мына, мына, мына. Мен де бутылкаларды сала берейинчи. Мына, мына, мына. Ишинде барма жок го. Бутылка. Жок, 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 жок. Бутылка жок. Набар жоқ. Так, достар, біздің мирға тағы біреу кіріп жатыр. Flower pot достар. Ту, әкеші. Ту, тасташты мирасын білейін. Тұз, мен де салайын да енді не? Мен де адам емеспін ба? Онда мен дүкен сала берем. Давай, давай. Де, мен де гопникпін толтыра берем сосын. Мен гопник болайын ба, дүкенші болайын ба? Мен де достар, тағы. Мен дүкенші. Гопник болайын ба, бомж болайын ба деген. Так, достар, кен дүкежан сындыр суларды. Сен сындырып жинай бер. Есесіне қонай қойды, ә? Бірден сынады. Иә. Жаманы деген сындыру қиын. Бірақ жақсысы тез сынатқан қиын болса да. Да қандай болса да. Так, достар, мен бүтүп жүр, қараш, бүкежан. Білем, білем, білем. Достар, мен билеп кеттім ғой. Достар, так мен билеп кеттім, жаман билеп кеттім, жаман билеп кеттім. Мына жерде бутылкалар толып жатыр, түсінбедім дейтін болар, достар, бомж деген қазір. Мен творческий болып жүрмін, достар. Әдейі творческий болатын, мод қосып алдым. Өзіңізіне кіріп. Расул, сен қайтадан не боласың? Не? Выживание боласың. Ту. Екеуің бірден не болдыңдар? Не бомж ба? Иә. Біреуің қаладан келдіңдер, давай. Мен жамбайдан тұрам. Жамбайда тұрам дейді. Еттік жамбайда тұрған жоқсың ба? Так, ем, достар, мен деген өтірік қырғызша сөйлеймін мен деген, бірақ достар, мен деген артында тұрам. Достар, мен деген қырғызша сөйлеу білмеймін, сондықтан өтірік қырғызша сөйлей беремін, достар. Так, видеоны паузаға баса тұра. О, достар. Біз деген, ой, достар, қырғызша сөйлеймін, тасыш. Так, достар, біз деген, е, достар, ана жақта бір жазу көрінеді. Достар, сол жаққа барып көрейінші. Достар. Достар, ана жерге тоқтаңыздар. Жоқ, достар, жайлап барай. Ана жерге біреу бір нәрсе салып отыр. О, достар, бутылкалар тұрған мына жаққа. Достар, бутылкалар дайындап қойған ғой. Так, достар, блогер Елдар дейді ме әлде? Аты білмеймін, әйтеуір солай көрінеді, достар. Аты өтірік пе, шын ба, білмеймін, достар. Йо, сен кімсің? Жаңадан келдің ба? Ойбай, сен кімсің, ей? Сен жаңадан келдің ба? Ей, мен жұмысшымын. Жұмысшы? Тиіспе маған. Онда сен мына бутылканы бәрін сындырып, маған тапсырасың. Я, я, я. Жатама! А, жақпайым, жақсы, достар. Сайхалей, көрпесіне жатпайым. Жатама! Мен хана екі жағында өзірді соғатым. Жатама! Жатама! Так, достар, мен деген осы бутылкалардың бәрін жинап алуым керек. Жатама! Так, достар. Бір нәрсе өлтіріп жатқан сияқты ғой, достар. Манағы біреу блогер таныстым достарыммен. Блогер Елдар деген біреу бір адамды соғып жатқан сияқты, достар. Тық деген дауыс естіліп, достар. Е, ба. Тролли кетеміз. О, гриферит кетеміз сендер. Гриферит деген екен білесіңдер ме? Иә. Тролли қой. Алдап кетіп ол адамды. Так, достар, мен алдымда ғана жерінде екі жағында ғана алмай қалдым ғой, достар.
Так, достар, оның бәрін жинап болғанды жаза уақыт кетеді, паузаға сатып. Ей, енді бұмыз жүрде ағаш емес. Түсме! Саған тек не берем? Так, достар, біз деген гопник боламыз. Достар, бізден гопник боламыз. Менде грени болатын. Так, достар, біз деген жалғастырамыз. Анада грени болып тұр мына неде. Мынау сенде не болып тұр? Екеу де грени ма? Ей, далбан не маған қарашы? Достар, грени қатыр өліп шешіпке. Мен ана соғып жатыр ғой. Достар, ақымақ қой мынау. Елдер басын жасамай ма? Сен качукке түсіп тұрсың ба? Качук па, качук. Качук не істеп отырып қойдым жаңа үстіне. Мен кеттірей, қарамандарай. Мен қасыма кіме тап болып жатқан кішкішке еді. Гижан е, гижан қой. Футбол ойнай қысамын, ей. Сон соғы жер, бана біздің қасымызда болып жатқан. Дегенәл. Ирасыл қой деймін. Қазір мен сендер грифи фаворит фаворат деме қалай айтатын еді приваттан шығартыпсыздар мен сендерді қазақтардың серверінде солай приваттан шығаруға болады ғой достар түшкіндіктер қажет етші деп айтсам да олар көріп қалады жайын десең достар мен жаққа келмеңдер мен түсіп аламын теректің түбіне Так, достар, біз түш болдық. Енді атын қара. Ей, сен қалай болдың жи? Бекежан, бір жылан Майнкрафттан келді ме? Шеттен кірді. А оны неге ұшпай жүр? А, үшімізде ұшу жоқ қой, прикинь. Ол сендер ұшпаңдар. Мынау қандай тас? Әй, ұшпа дейім, ішіне кірме? Ернар Айдар. Ернар Айдар дейді. Әншінің атын айтып жатыр ол. Ернар Айдар деген атырау ұшып кетті кеше. Мынаның аты Елдар. Ернар емес құр ол. Адамның атын айтып білмейтін. Мен қалай сіген? Сігетін қотағы жоқ қой. Мә, достар, про упала без кого места. Без кого места. Так, достар, мына бомж жерде жүрген про деген бомж бар. Негізі, достар, бомждар деген... Бомж емеспін. Бомж деген көп сөйлемейді. Достар, мынандай бутылкіне жинамай жүр, қазір бомж болмай жүр. Достар, бізге бомж сөйлемізді ойладық, бірақ сұра алмадық қой, достар. Неге осы сөзді айта бердік? Алдында да ана сөзді айтып едік. Біздің аяқ сөзді жаңға достар, келесі сөзді сөйлеміз айтпесе не болды деп. Сосын ана Про деген досын драй тақ жоғай қайдап қолды достар. Бұлай естейін бе, қалай менің атым қалай? Жұмысшы, упал а висе кого месса дейін бе? Упали у белого, я посуга бандероль, только с нами там контроль, говори какой пароль, ты говно, я король. Я уже хорошо скрючу, ой. Чёрный скрипт. Винни! Не знаю. Я к ней идёшься. Бағасымен! Бағасымен! Мамасы! Бағасымен! Мамасы! Бағасымен! Қайсы баласы? Баласы әні күттей? Бұл Визер скрипт бәл ол? Визер скрипт папасы? Нома! Кім күліп атқан? Достар, қараңыздар. Бұлды кірмендер. Достар, деп күліткен. Достар. Тәрі, достар. 9 минут қалыпты. Қайсы сауда жасайды? Маған түсіп? Мен ғо, жоғардан алып беріп тұрған. Мен мұл жезе тұрым, бірақ та маған түсіп? Енді мен сен дәл төбеңнен тұрым ғо.
Не жоқ, мен мына жерде тұрдым. Қалай? Басқа жерде әдейі тұрып істеп едім. Мына сенің тұрған орныңа тұрып істеп едім. Былай бұрып кетті сосын. Сонымен салынып жатқан болар. Полюбила я, я по сука бандероль, друг с нами там контроль, говори какой пароль, ты говно, я король, тэнк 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 Так, достар, мыналарды көр. Э, абайла сен шушып бермейін. О, жігіт кет. Қайда ана визір? Достар, оны өлтіре алмай қалдым. Так, достар, видеоға да қарап қояйық. Анда бұл видеомызды қарамай қалдық қой. Мына проны өлтіріп жатыр ана. Визір. Мына достар, визір скелет өзі тұрады ана жаққа. Қайда ана? Я визор скелет бір нәрсе алу үшін саған келіп тұр ғой. Я Бекежан былай тұр, өлтірем ана визор скелетті. Е, сендер өлтіріп болғаннан кейін бәрінде дүкенге келгенде сен ақ болған соң. Так, достар, біз ана визор скелетті өлтіре алмай отырмыз ғой. Про деген бұлдыңдар ма? Ту, біле, достар. Жоқ, достар, про деген бір жаққа кетіп қала береді. Біз визор скелетті өлтіріп жатық болды, достар. Енді не, бутылкаларды жинай береміз. Эй, мен бомж емеспін ғой. Бомба деппін ғой. Бомж. Мен бомж емеспін, достар. Достар, мен деген чомж емеспін. Чок-шок, сокс, достар. Маған кім? Не, алмаз берем соған. Маған алмаз берген кісіге зат берем. Бутылку берсе, мен саған алмаз берем. Мәңіз. Мәм, мә. Ерасыл қошеш. Мен әдейі беріп әтім қоса. Приваттан алып тұса, сен алып тұса. Жоқ, екі стақ қо. Жоқ деген жол деп жаз. Так, достар. Әдейі жаз жіберейін ба, достар? Әдейі жаз жіберейін ба? Так, достар, күте тұрыңыздар. Саған, саған, саған. Нау. Саған, саған, саған. Достар, так. Не, кім мені өлтіріп тұрған? Бау өлтіріп тұрған? Кім зат лақтырды деген ерасы қойшы ма? Е, болды, тиіспе мен? Ей, тиіспе! Сен ба, зал бойыр. Пикапи, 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 пикап
Так, біз розслежаш жвірік. Так, біз опозов сатрих.